Beberapa hari telah berlalu sejak malam itu. Ular kecil itu menjelajah sendirian, menyusuri hutan yang sunyi. Ia tak punya arah pasti, hanya harapan dan ingatan samar. Ia mencari ibunya. Setiap kali menemukan bekas sisik ular yang menempel di batang pohon, hatinya berdebar. Kadang ia melihat goresan panjang di tanah, sisa-sisa jejak melingkar, atau bahkan lekukan sarang yang sudah lama kosong. Semuanya membuatnya berpikir, mungkin ibu pernah lewat sini. Ia pun bertanya pada hewan-hewan yang ia temui. Tupai, burung, bahkan semut. Tapi sebagian hanya menggeleng atau tak berani bicara karena ia seekor ular. Yang lain menjawab sekenanya. Semua petunjuk selalu berakhir di jalan buntu. Namun, ia tak berhenti. Karena bagi ular kecil itu, selama masih ada satu kemungkinan, ibu mungkin sedang menunggunya di ujung hutan. Pagi itu, saat matahari mulai menembus kabut tipis, ia mendengar suara tangisan pelan dari balik semak. Ia mendekat perlahan. Seekor anak kelinci duduk meringkuk. Bulunya kotor, matanya bengkak, dan tubuhnya gemetar. "Ada apa?" tanya ular kecil pelan. Kelinci itu tersentak. "Jangan gigit aku," teriaknya panik sambil mundur. "Aku tak akan menggigitmu. Aku hanya ingin bertanya," kata ular kecil itu. Kelinci itu terdiam. Napasnya masih terengah. Akhirnya, dengan suara lirih, ia berkata, "Aku tersesat. Aku tak tahu jalan pulang." Ular kecil itu memandangnya lama. Ia tahu kelinci itu bingung dan kesepian. Ia menunduk sedikit, lalu berkata, "Aku bisa membantumu." Kelinci itu menatapnya heran. "Tapi, kamu ular." "Aku tahu rasanya tersesat," kata ular kecil, "dan aku tahu rasanya kesepian." Mereka pun berjalan bersama. Kelinci itu masih canggung di awal, tapi lama-lama mulai bercerita tentang sarangnya di bawah akar pohon besar, tentang ibunya yang suka menyimpan wortel di lubang tanah, dan tentang suara ibu yang hangat saat memanggilnya pulang. Ular kecil itu mendengarkan dengan diam-diam. Hatinya pun bergetar. Tiba-tiba terdengar suara panik dari kejauhan. "Anakku, di mana kamu?" Kelinci kecil sontak berdiri. Itu suara ibu. Ia berlari ke arah suara itu. Dari balik semak muncul induk kelinci yang langsung memeluk anaknya erat-erat, tak henti menangis lega. Ular kecil itu berdiri agak jauh. Ia menatap pelukan itu lama, dan hatinya bertanya dalam diam, "Apakah ibu juga mencariku seperti itu?"
Apakah ia juga akan menangis dan memanggil namaku? Tapi aku bahkan tak punya nama. Induk kelinci menoleh dan berjalan mendekat. Terima kasih, kau telah menjaga anakku. Padahal kau bisa saja pergi. Ular kecil itu mengangguk kecil. Ia hendak pergi diam-diam. Tapi suara anak kelinci itu memanggil. Tunggu. Ia menoleh. Anak kelinci itu mendekatinya. Aku belum tahu namamu, katanya. Ular kecil itu menjawab pelan. Aku tidak punya nama. Kelinci itu tampak berpikir sejenak. Lalu ia berkata dengan mantap, mulai sekarang namamu Lilo, sama seperti nama panggilanku di rumah. Lilo, ular kecil itu mengulang pelan. Nama itu terasa hangat, seperti sesuatu yang hilang kini kembali lagi. Anak kelinci itu mengangguk. Dulu, saat aku lahir, ibuku pernah berkata bahwa dia mendengar suara bisikan pelan yang menyebut nama itu. Dan tanpa sadar, mulai saat itu, ibu memanggilku Lilo. Tapi setelah melihatmu, kurasa kamu juga pantas memiliki nama itu. Jaga nama itu baik-baik ya. Lilo, Lilo, kita memiliki nama yang sama. Ia mengucapkannya sekali lagi, seperti takut kata itu menghilang. Sesuatu yang hangat menggenang di pelupuk matanya. Air mata pertama yang jatuh bukan karena sedih, tapi karena syukur yang tak bisa dijelaskan. Terima kasih, katanya lirih, suaranya nyaris pecah. Aku akan menjaganya. Aku Lilo dan kamu juga Lilo. Semoga dengan nama itu hatimu selalu diliputi rasa bahagia. Anak kelinci itu berbalik meninggalkan Lilo si ular kecil untuk segera pulang bersama ibunya. Mata Lilo berkaca-kaca. Dengan nama itu, ia berharap bisa segera menemukan ibunya.